שלש סעודות, פרשת נח, תשפ"ג. תורה קדושה די וואכיגע סדרה זאגט, אלה תולדות נח, נח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את אלקים התהלך נח. יעדער ווייסט מען דאך ס'איז די רש"י'ס וואס ער זאגט אויפן פלאץ, יש רבותינו דורשין לשבח, וואלט ער געווען א גרעסערע צדיק, ויש שדורשין אותו לגנאי, לויטן היינט דור איז ער געווען א צדיק, אבער אין די דור פון אברהם אבינו וואלט ער נישט געווען באטראכט, איז דא די באוויסטע זאכן וואס ס'ווערט שוין געברענגט, מ'שטעלט זיך אויף דעם אויף געוויסע אופנים, ס'קען זיין דער בעל הטורים לייגט דא צו, תמים היה בדורותיו, זאגט ער די ווארט היה עולה למנין עשרים, אז די ווארט עולה גייט ארויף צו די מנין פון צוואנציג, לומר, צו זאגן, שהיה תמים בכל עשרים דורות שמאדם עד אברהם, ער איז געווען א צדיק נח, די אלע צוואנציג דורות פון אדם הראשון ביז אברהם אבינו איז געקומען, איז נח זעט אויס געלעבט געווען, און ממילא איז די צוואנציג דורות איז ער געווען דער צדיק פון די אלע דורות, איז ער געווען דער צדיק. אבל כשבא לאברהם לא נחשב תמים, ווען ער איז געקומען אברהם האט ער שוין נישט געהייסן כתמים, איז די בעל הטורים זאגט נישט אז לא נחשב לכלום, ער נוצט נישט אזוי לויט די וואס האבן געדארפט די גנאי, נאר ער זאגט ער איז נאכנישט געווען באטראכט אזוי ווי א תמים, ווייל אברהם אבינו האט שוין איז געווען גרעסער און ממילא האט ער איבערגענומען דעם תמים תמים, איז זעט אויס אז צדיק תמים א גאנצע צדיק איז ער געווען די צוואנציג די צוואנציג דורות וואס איז געוועזן פון אדם ביז אברהם אבינו, אבער ווען אברהם אבינו איז געקומען האט ער פארלוירען דעם טיטל תמים, במילא קומט אויס לויטן בעל הטורים איז עס א פשרה, נישט אז ער איז נישט געווען לכלום, נישט אז ער איז געווען א צדיק תמים, ער איז געווען א פשוט'ער צדיק, נאר דעם טיטל תמים איז שוין אריבער געגאנגען צו אברהם אבינו וואס איז סוף כל סוף געווען גרעסער צו אים, דאס קען זיין די דיוק וואס מען קען זאגן אינעם בעל הטורים אז ער האט פארלוירן דעם טיטל צדיק תמים, אבער נישט די ווארט צדיק האט ער נישט פארלוירן. איז דער תמים איז ער געווען דווקא נאר בדורותיו, אבער שפעטער האט ער פארלוירן דעם טיטל תמים. דאס קען מען צוזאגן. דער זיידע אין נאך בתבואה, דף י"ט אינעם נייעם דרוק, ברענגט אראפ וואו שטייט, ער פרעגט פארוואס זאגט די תורה איז געווען צדיק תמים בדורותיו, מען טרעפט דאך אז אין גמרא אין פסחים דף ג עמוד א' רעכנט אויס ווען מען רעכנט אויס בהמה שאיננה טהורה אז מען אז א מענטש זאל אלעמאל רעדן אויף אויף א שיינעם לשון אז אפילו די תורה לייגט צו אמאל געוויסע אותיות און ווערטער מען זאל נישט זאגן דבר מגונה אנשטאט זאגן דבר טמא אסאך מאל מאכט זיך די תורה זאגט א בהמה שאיננה טהורה, מען זאגט נישט טמא, מען לייגט צו ווערטער ווייל מען זאל נישט זאגן א דבר מגונה, במילא לכאורה פארוואס זאלן זיי דרש'נען לגנאי, אז מען זעט אז די גמרא זאגט דאך אז אמאל טוט מען מוסיף זיין אותיות אדער מען איז מוסיף ווערטער אז מען זאל נישט זאגן א דבר גנאי, איז מהיכי תיתי פארוואס זאלן זיי דרש'נען דבר גנאי? נאר ענטפערט ער, די תורה וויל מרמז זיין אז אפילו איינער איז א צדיק לפי דורו ווערט ער אויך באטראכט א צדיק, דאס קען מען צולייגן צום זיידנ'ס ווערטער, ס'איז אזוי ווי יפתח בדורו כשמואל בדורו. דאס הייסט מען דארף נישט אוועק מאכן אפילו ער איז נישט אזוי גרויס ווי אין אנדערע דורות איז געווען גרעסערע צדיקים, אבער אפילו ער נאר געווען א צדיק לפי דורו, פון דעסטוועגן איז ער דא, און דער עולם קען שטיין אין זיין זכות, אז אפילו ער איז נישט אזוי גרויס, אבער לויט זיין דור איז ער א צדיק, איז זיין זכות קען מגין זיין אויפן דור אפילו לויט זיין מדריגה פון סטרות. דאס זאגט דא די תורה, אלה תולדות נח, די צוליב די תולדות דעם דור וואס נח איז געווען, תמים היה בדורותיו, איז ער געווען גאנצן דורות, עס הייסט כאטש אפילו אין די דור פון אברהם וואלט ער נישט געווען אזוי באטראכט, מכל מקום איז געווען א צדיק און די וועלט איז געשטאנען אויף זיין האנט, אויף דורך זיין כח. דאס זאגט די זיידע, במילא איז א צדיק אפילו ער איז שוואכער אבער לפי הדור איז א צדיק איז קען ער מגין זיין אויפן דור, לויט דעם איז זייער גוט וואס דער בעל הטורים וואס מיר האבן אנגעהויבן צו זאגן איז אז אין די צוואנציג דורות איז די וועלט געשטאנען אין די זכות פון נח אפילו אז ווען אברהם אבינו איז ער נישט געווען קיין תמים איז ממילא דעם טיטל תמים האט ער געהאט די צוואנציג דורות און ממילא איז די דור האט געקענט שטיין אויף זיין זכות, דאס איז די חידוש. און דאס איז די שבח וואס מען דרשנ'ט פון א נח, במילא איז די בעל הטורים שטימט זייער גוט, איז די זכות פון נח איז האט מגין געווען די צוויי דורות, הגם לגבי אברהם אבינו איז ער נישט וואלט ער נישט געווען באטראכט. וואלט אברהם אבינו האט איבערגענומען געווארן די צדיק הדור, אבער על כל פנים אין זיין דור אין די תקופה איז ער געווען די צדיק אין דור און ער האט געקענט מגין זיין אויפן דור, און דאס איז געווען די גרויסקייט פון נח, זאל דער אייבערשטער העלפן אז אין יעדע דורות זאלן די צדיקים מגין זיין פון דור אין אלע דורות מען זאל זוכה זיין צו ברכה והצלחה און נתרומם ווערן קרן תורה וקרן ישראל וקרן משיחינו במהרה בימינו אמן.